Udah gede banget noh. Kan man pakai begitu. Jair ini ya? Ya dimakan teman-teman, mudah-mudahan kena nih. Wait, udah total tutul. Sini mah kagak ada lunduk sini mah. Alhamdulillah sahabat, dapat betok gede banget tuh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ini berlanjut teman-teman sampai dapat 120 ekor. Amin. Kita taruh lagi teman-teman. Masih di empang Pertamina teman-teman, yang ditunggu oleh Bapak Rasman Mancung. Alhamdulillah dapat betok. Emang dari rumah memancing betok, dapat betok ya alhamdulillah girang. Mudah-mudahan ada bonusnya ntar nih, gabus atau lele atau nila gitu. Wahai kuntilanak, datanglah bawa kopi. Dulu bang, setrike no. Dulu bang. Oh, gede banget lagi dia no. Ayo kita kejar para hadirin. Oh, gede banget dapetnya no. Wih sih, mantap, gede bener, oi. Waduh. Kalau betik mah di panel sono yang banyak. Gede banget. Panel mana pak? Panel yang tempat kita dulu itu sono, yang di tembok itu. Oh itu yang RT. Iya. Gila, mojarnya gede-gede banget teman-teman. Tuh, sepet-sepet betok. Gede bener. Man, saya kan biasanya mancing betok gitu. Kayaknya gede-gede bener teman-teman. Pokoknya mancing di sini kagak bisa ngopi, kagak bisa ngerokok dah pokoknya dah. Kalau kagak punya duit. Tapi kalau punya duit tuh, kalau kita punya duit tuh, ada yang nganterin kopi itu. Kalau punya duit, kalau kagak mau cuma ngiler doang. Tuh, bagaimana kagak indah dunia teman-teman. Mancing ikan dapet, tempat adem, kopi ada yang nganterin tuh. Waduh, bahagia banget dunia kalau begini dah. Indah, indah dunia, indah. Mancing tagik boleh tinggal-tinggalin, tagik yang benahin. Selalu nyari tempat yang adem teman-teman. No dong kulur keket no, nempel di pohon pisang no. Oh no pada dapat kayaknya nih. Dapat nih, mudah-mudahan. Tok. Ah, dapat kayaknya nih. Ya kagak. Mancing mah jangan serius-serius banget teman-teman. Dunia luas, pemandangan banyak yang indah. Kumpulan bae yang diliatin. Lah iya, dunia luas, indah, kumpulan doang yang diliatin. Kalau kagak kelap, kalau kagak lari, gua kagak angkat. Tungman lo. Terus makan terus. Kelap atau dibelari, olok-olok tenaga. Kalau kita angkat mulu mah pegel. Ya, kena kali ini, kena kali ini. Kena kali ini. Iya lo. Kena ini kali ini. Oh, buseng kagak juga. No, kumpulannya no. Tuh. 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 Udah gede banget no. Kan man pakai begitu. Jair ini ya? Ada 8 jari ini kali. Alhamdulillah. Maaf ya, teman-teman. Nuh, asik ini nih. Wah, bukan main. Wah, tong, diam-diam tong. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Masya Allah, gede banget ini. Bukan main. Gimana? Oke. Oke banget ini mah pasti. Wuset deh, luar biasa. Ajib, ajib ini mah ajib. Bisa begitu ya gedenya ya? Lawan dikit lagi ngocek. Oh iya, itu udah longgar banget ya, udah lobe. Kan man, gede bener ini, masya Allah. Asli, asli ini mah asli tuh. Tuh pada kogoh mulutnya. Bukan main dah. Luar biasa, mantep bang, mantep bang. Buset, masya Allah, gede-gede banget. Itu. Gede-gede banget, eh. Gede-gede banget tuh ikannya tuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, mantap pak. Dapat gede banget teman-teman. Ya, kita lihat lagi. Masya Allah. Udah gede banget ikannya. Ya Allah. Widih, bukan kayak begitu Widih, bodoh. Habis sama dia ada ikan. Gede-gede banget ikannya, bener-bener ini dah. Baik sahabat, berhubung waktu sudah siang, saatnya kita pulang. Kita mancing gak usah lama-lama teman-teman, 1 atau 2 jam saja. Biarkan dia malah kepada mancing daripada anteng no. Demikianlah teman-teman video yang bisa saya bagikan kali ini. Semoga dapat menghibur dan memberikan informasi buat teman-temanku di seluruh Nusantara, para penghobi mancing liar, wabil khusus yang berada di kota Bekasi dan sekitarnya. Jangan lupa dukungan like, komen, dan subscribe-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.